Ua tsaug rau nej txhua tus kws tag kis no tseem qee lub caij nyoog tuaj nrog tsev tuab neeg peb nyob ua ke no thiab. For the last two and a half days peb lub siab mob heev li, tab sis peb yuav tsum tau los muab Vajtswv txoj lus yog qhov kws plig tau peb lub siab. Ua tsaug rau nej txhua tus, qhov presence no yog txoj kev kws nej tuaj koom ua ke rau hnub no nawb mog. Yog nej tau nej daim kom tswj lawm no ces nej tig rau nplooj number 11, tag kis no peb kuj ho yuav follow qhov nuav. Kuv paub tias we're a little short on time, hnub no peb kuj ho saib Vajtswv txoj lus ua ke, peb mam li ho thiaj li muaj sij hawm los nrog peb niam nyob ob peb nyuag nas this ntxiv nawb mog. Ces hnub no peb pib los ntawm Vajtswv uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv lub npe uas zoo kawg nkaus. Amen. Nej tig rau nplooj los yog page 22, page 22, ces peb sib cog hu ua ke. Peb hu txoj nkauj Amazing Grace. Tag kis nuav no ces peb kuj ho tsis muaj piano accompany peb lawm, peb ho sib cog hu ua ke without music nawb mog. Yexus. Nyob rau ntawm nplooj 11 los yog ntawm page 11, tag kis no peb kuj muaj ib co lees lus ua ke los yog response ua ke. Tus TC ces yog kuv yog tus coj kuv hais peb sawv daws lees ua ke no mog. Au tus Tswv, koj yog tus tsim kuv, koj xeem kuv nyob ua ke hauv kuv nyuam plab. Kuv qhuas koj, vim kuv yog yam uas koj tsim tau zoo tshaj. Vajtswv yeej paub koj tes zoo kawg nkaus. Txhua hnub yog koj pub rau kuv tau sau qab rau hauv, tej niam twb tsis tau yug kuv los. Qhuas Vajtswv uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig dawb huv mus ib txhis, ib yam li thaum chiv keeb los, thiab yuav ua ib txhis. Amen. Vajtswv txoj lus kws hnub no peb yuav muab coj los nplij peb siab ua ke rau tag kis no los yog rau hnub Monday devotional nyob rau hauv Phau Ntawv Loos tshooj 8, nqe 35 txog 38. Es Vajtswv txoj lus nws hais li no: Yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg ua tau rau Yexus Khetos tsis hlub peb, tsis hais kev nyuaj siab, kev txom nyem, kev tsim txom, kev tshaib kev nqhis, tsis muaj noj, tsis txawj ntshai lossis kev ploj kev tuag. Raws li twb muaj lus sau cia rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm hais tias, niaj hnub nim no muaj neeg nyas rhw peb tua, rau qhov peb yog koj haiv neeg. Peb zoo li tej yaj uas luag yuav cab mus tua pov tseg. Yexus Khetos tus uas hlub peb twb pab peb kom kov yeej ib puas tsav yam lawm, yam xwm txheej ntawd lawm. Kuv paub tseeb hais tias txawm yog peb ciaj peb tuag los yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg ua tau rau Yexus Khetos tsis hlub peb, tsis hais cov tub txib saum qaum ntuj, tej hwj chim saum nruab ntug, tej xwm uas niaj hnub nim no muaj lawm, tej xwm uas yav tom ntej yuav muaj los, tej uas nyob puag saum nruab ntug lossis hauv nruab hiav txwv, ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim, yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg ua tau rau Vajtswv tsis hlub peb cov uas ntseeg Yexus Khetos, tus uas yog peb tus Tswv. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? As it is written, For your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loves us. For I am convinced that neither death nor life, neither angel nor demons, neither the present nor the future, nor any power, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Peb koom siab peb thov Vajtswv. Peb txiv Vajtswv, kaj ntug tag kis no, we come to you with a broken heart. Lord, peb lub neej, peb lub siab lub ntsws mob heev li tag kis no. Tab sis Lord, koj txoj lus, koj tus kheej thiaj li yog tus God of comfort, so peb lub kua muag, nplij peb lub siab, tuav kom peb ruaj khov rau ntawm koj tib leeg os Vajtswv. Tuav nyiaj yog lub qhov ncauj thiab tus ntsis nplaig thaum share koj txoj lus ua ke hnub no, kom paub tseeb hais tias Ntxwg Nyoog txoj kev ploj kev tuag, txoj kev mob kev nkeeg, tsis muaj ib yam dab tsi twg hauv lub nplaj teb no yuav cais peb tawm ntawm koj txoj kev hlub. Peb fij thiab taij thov txhua yam Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amen. In a few short hours, cov me nyuam lub sij hawm los txog lawm. This is one of the dreaded moments of life. Peb tsis xav kom peb experience los yog hais tias tshwm sim rau peb ib tug neeg twg li thiab, tab sis peb paub tseeb hais tias this is the consequence of sin. Peb hnov xib fwb Txawj Pheej thiab peb hnov Thomas share Vajtswv txoj lus nyob rau hauv the third chapter of Genesis, chiv keeb uas dab Ntxwg Nyoog ntxias tau Adas thiab Evas nkawd poob rau txoj kev txog kev txhaum. And by that, Vajtswv hais tias death will come. And surely thaum Adas thiab Evas nkawd noj lub txiv lawm, Adas lub qhov muag qhib, Adas txawj txaj muag, Adas pom hais tias Adas liab qab, Adas txawj ntshai, Adas hais tias kuv yog ib tug neeg tam sim no zoo li cas, not worthy of Vajtswv. And in that instant moment, tus paub ntshai, death did come. Kev ploj kev tuag did come. In our churches, peb muaj ib hoob thaum cov me nyuam nyob rau grade 6, 7 thiab 8. We call that catechism, where we teach them the fundamental and the truth of peb txoj kev kws peb ntseeg Vajtswv, foom Vaj Lug Kub. And we teach the meaning of death, the physical separation thaum tus ntsuj plig caiv ntawm lub cev, the separation of peb yug los muaj kev txog kev txhaum, inherit, thaum tsis muaj Vajtswv peb ua lub neej tsis muaj kev cia siab, caum cuam. We are like a boat nyob rau in the middle of the ocean, es tsis muaj lub cav es cua ntswj qhov twg yus mus qhov ntawd, xaiv tsis tau ua tsis tau qhov zoo. And the third thing that we teach is an eternal death. The time of grace uas peb muaj nyob rau lub sij hawm thaum peb ua pa, es peb tsis ntseeg Vajtswv, es thaum txoj sia tu nrho lawm, es peb tsis tau Vajtswv txoj kev hlub. Death is a separation. Kev tuag yog txoj kev caiv. How do we know? Because we will no longer, nrog peb niam tham tau, we will no longer be able to communicate. Peb yuav nco, peb yuav xav pom npaum li cas. With technology nowadays, kuv nyob peb phav mas from nej tam sim no in Alaska, es kuv FaceTime nej, I can see every one of you. Tab sis hnub no niam mus lawm, no technology, nothing that man made, peb yuav sib txuas tau. There is one thing, muaj ib yam kws caiv tsis tau peb tawm ntawm Vajtswv, yog Tswv Yexus. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Loos no qhia rau peb, as Paul lists txhua yam txhua tsav, and I'm sure that there's more to this list, tab sis the Holy Spirit carried Paul. These are the things, tsis muaj ib yam dab tsi twg peb yuav struggle with los yog hais tias muaj qhov kev tshwm sim hauv peb lub neej kws yuav caiv tau peb tawm. Es hnub no cov me nyuam ib tsev tuab neeg, peb yog ib tsev tuab neeg ntseeg Vajtswv. Niam txoj kev hlub hnub no li kuv txiv nyuam qhuav hais caiv tag nrho lawm, tsis muaj leej twg yuav plhws peb taub hau. There will be many, tab sis it's not like mom's. Yuav muaj ntau tus los hlub yus, puag yus, hug yus, tab sis it's not like mom. Tab sis txoj kev hlub kws Vajtswv pub rau koj thiab rau kuv 2000 years ago, Tswv Yexus tuag saum tus toov khaub lig ntawd los ntawm txoj kev hlub ntawd, mean peb txoj kev kws peb ua txhaum hauv lub ntiaj teb no. My devotion this morning, I thought about it, and peb kawm tau ntau yam for the last two days. The last thing that hnub no kuv xav comfort peb tsev tuab neeg is to hold on to this. Tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav caiv tau peb tawm ntawm peb tus Tswv Yexus, because peb tus Tswv Yexus ua tau txhua yam rau peb lawm. Hold on to that faith, cov me nyuam. Ua li kuv share rau nej nag hmo, maybe this grief is gonna turn to anger. Maybe this grief is gonna turn into depression. We're gonna question God many times. Tab sis one thing I want you and I to always come back to los yog rov qab los rau ntawm Tswv Yexus txoj lus, es paub tseeb hais tias qhov no yog txoj kev kws Vajtswv hlub peb los tuaj theej peb lub txhoj. Peb ntseeg thiaj li tau txoj sia ntev dhawv ib txhis. The famous verse that comforts peb cov ntseeg Vajtswv is John 3:16, For God so loved the world. Vim Vajtswv hlub noob neej ntiaj teb tshaj plaws, He sent His one and only Son, nws thiaj li xa nws tib leeg tub, that whoever believes in Him should not perish, that leej twg ntseeg nws thiaj li tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis no. Tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav cais peb tawm ntawm peb tus Vajtswv txoj kev hlub. Nov thiaj li yog txoj sia, nov thiaj li yog txoj kev kws peb yuav sib cuag dua, nov thiaj li yog txoj kev kws koj thiab kuv peb ua lub neej. God compels us. Amen. Peb thov Vajtswv ua ke. Dear Lord, peb tsis muaj ib yam dab tsi twg kws peb yuav hais tau thiab yuav ua tau lub sij hawm no yuav so tau peb lub kua muag thiab mend peb qhov kev mob hauv peb lub siab lub ntsws ntawd. Tab sis koj txoj lus, koj txoj lus yog qhov kws nplij tau peb, kho tau peb, pub rau peb muaj dag muaj zog ntxiv. Koj tus ntsuj plig dawb huv yuav coj peb ua lub neej. Es hnub no Vajtswv, peb nyiam nrog koj nyob lawm, es tshuav peb, es kom peb paub tseeb hais tias rab ntxwg nyoog thiab lub ntiaj teb no kev txawj kev txhaum yuav ua ntau yam tau tsav rau peb txhua tus thiab peb txoj kev xav. Tab sis Vajtswv, koj txoj kev hlub yog qhov yeej txhua yam, tsis muaj ib yam dab tsi twg. Hnub no peb niam tes dej tes num tiav hauv lub ntiaj teb no, es Vajtswv, koj cov lus cog tseg qhia rau peb hais tias nws nrog koj nyob. Es Vajtswv, tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav cais tau peb tawm ntawm koj txoj kev hlub. Es Vajtswv, koj nrog peb niam tij, tuav rawv nws rau ntawm koj txhais xib teg. Hnub no nws nyob qhov chaw tau zoo nrog koj, pom koj tim ntsej tim muag lawm. Tshuav peb, nrog peb, tiv thaiv peb, coj peb. Es cia koj txoj lus hnub no comfort peb hais tias tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav cais peb tawm ntawm koj. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub kws koj pub rau peb. Peb ua koj tsaug ntawm Tswv Yexus Khetos koj lub npe zoo. Amen. Thaum xaus no peb tig rau nplooj 15, peb sib koom hu txog nkaus peb 238 ua ke nawb mog. Tswv Yexus yog txhua yam rau kuv, nws yog tus uas cawm kuv txoj sia. Nws muab lub siab tshiab pub rau kuv. qhov message kws koj share rau peb, kom Vajtswv tshaj fwm koob hmoov rau koj tsis tag tsis kawg los yav tom ntej. Ua tsaug rau cov tswv cuab tus hlub dlhau tus yau, ua tsaug rau txhua txhua tsev tuab neeg kws pab cuam tsis has pawg ntseeg kws tuaj pab peb ua mov hnub Saturday lunch. Thank you for koj pawg ntseeg hab. Sunday tom ntej nuav no ces extended kev ua tsaug hab kev zoo sab txaus sab rua puab tawm ntawm peb lug, Emmanuel hab tawm ntawm kuv lug rua puab has tas ua puab tsaug kws puab hlub tshua peb nam peb tug tswv cuab peb tug nam tij, cov tswv cuab hlub koj hab puab tuaj npaj ua ib pluag su rua peb, ua puab tsaug rua qhov hov. Nyob rua txhua tsev tuab neeg thaum peb ntsib txuj kev quaj ntsuag txuj kev txom nyem li nuav, yeej yuav muaj key individual kws dlha phwj teg tsog nruab hnub hmo ntuj rua tom kitchen supplies. Thank you kws neb ua tub ua nyab hab nej cov me tub me nyuam sib dlaag sib zug supply ua tej nuav lug paab rua koj txiv hab paab rua lub nteeg nuav puas tav. Ib ob tug kws peb acknowledge kws yog tas Tshau hab Ntxawm Txhaj Cawv ob tug, thank you. Txawm tsis muaj leej twg pum los kuv pum nej lub dlaag lub zug hab mej sib zug heev lug paab rua qhov nuav, thov Vaajtswv foom koob hmoov rua mej ob tug. Kuv ntseeg tau has tas nam tij Num Yaj thaum tsis muaj mob muaj nkeeg hab thaum muaj kev nyuaj sab dlaab tsi los zoo li nwg kuj very close rua wb hab, yog ib qho koob hmoov kws zoo tshaj plawg. Thank you so much Tshau hab Ntxawm Txhaj Cawv, mej txuj kev hlub kev tshua mej dlha rua hnub hmo ntuj tawm fwm lug hab paab rua txhua yaam txhua tsav. Kuv yog kuv nam tij tug brother, kuv yog kuv brother tug brother ces kuv tig sab twg los tsis paub has, tsis paub yuav txib leej twg es ua tsaug mej stand by and help me throughout every time. Tam sim nuav ces peb clear lawm ces yog li hov ces lub caij lub nyoog nuav peb muab tso rua mej tsev tuab neeg lug saib lug comfort tsev tuab neeg hab lug saib nam tij rua the last time. Ib me plag le 9 moos 15 tej hov ces peb tso rua tswv tsev, koj muaj direction li cas no los ho lug qha rua peb tau moog. Es lub caij lub nyoog nuav ces peb qhov devotion rua morning service tav li nuav lawm. Ces ua li puas tab twb has lawm na, thaum peb mus txug tom cemetery ces peb yuav tsis qheb lub casket lawm os mog. Tam sim nuav lub caij lub nyoog nuav ces come and take a look and say goodbye to mom, to rua nam tij. Es qhov nuav dlhau lawm nuav ces peb mus rua tod lawm ces peb yuav tsis qheb lawm. Qha li nuav rua mej paub. Ua tsaug kws mej txhua tug sacrifice mej lub caij lub nyoog, mej qhov tug dlaab ntub hab mej tej nyaj txag tej kev txhawb kev paab rua peb tsev tuab neeg lug tuab si hab rua Emmanuel. Hab thank you rua cov Emmanuel txhua tug cov kav xwm, tug hlub dlhau tug yau, mej cov kws tuaj coj kom tswj, cov kws npaj rub rooj rub tog, ib qho nyuag khib nyiab kws mej paab tu nuav xwb los kuv appreciate as a pastor at Emmanuel. I thank you so much. Kuv thov kuv Vaajtswv saam fwm koob hmoov kws work of service yog qhov Tswv Yexus Khetos muab tso rua peb lub sab lub ntsws peb txhaj le extend that to other people. Es ca the love of Christ shine in you and let you be salt and light to the world na mog. Ua Vaajtswv tsaug. Es lub caij lub nyoog nuav ces kuv cav mej lug